Ready? Ready? Ready ka na? Sasayaw ka na? Oh. Ay, hinay. Ito, tingnan mo, tingnan mo, gawaling sa mayaw yan, oh. Want nobody but you. Sumayaw ka, yan, ganda, galingan mo, galing, oh. Palakpakan mo, oh. Ang daming manonood dyan, Andre. Galing, oh. Galing na sumayaw, eh. Ayan na. Nobody but you. Pagod na, ikot lang ang ikot, eh. Ay, napagod na pala si Dede. Pagod. Sumayaw ka na, yun na. Mabilis mo na! Tug ako, eh. Mag-tumbling ka na nga lang, matuwa ako sa'yo. Mag-tumbling ka. Bilis, ha, makita lang sa papa mo. Tumbling na ikaw, tumbling ka na. Tumbling! Tumbling ka na, galing. Galing mag-tumbling. Ah, ding! Galing na, Oh, galing mag-tumbling yan, eh, oh. Hindi ako sana natutuwa dahil tumbling ka na ako sa tumbling, bilis ah. Nabunggo ka sa doon kanina. Magaling mag-tumbling yan, eh. Ayan, nag-gano. Gano'n natin yung magta-tumbling ulit si Dede, ah. Galing mag-tumbling yan, eh. Tumbling ka. Mag-tumbling ka na daw. Sige, tumbling, oh. 1, 2, 3. Oh, natakot, ah. Yan na. Si Andre. Ayaw ituloy. Hindi ka nabunggo nga kasi kanina. Galing niya! Tumayo ka na dyan.